Es ist wichtig, an einem solchen Ort zu sein für mich. زۆر گرنگە کۆ مرۆڤ جیهێکی هۆسا بەرهەڤ بیتم تایبەت بۆ من کو ez vêre bim. Wir haben auch viele Orte in Deutschland, wo an Menschen gedacht wird, die gestorben sind, die ermordet wurden, die zu Unrecht ermordet wurden. Me jî gelek cihên hosa wekî vêre li Almanya hene di dîrokê de ku cihên hosan e bo bîrawerî û bîrhatina wan mirovan ku bêguneh bûne qurbanî. Diese Orte zeigen uns, dass wir uns einsetzen müssen für Frieden und Menschenrechte. Cihên hosa nîşanî me didin ku em bo aştî û azadî û peyve jiyanê hevatê bikin û pêk vebîn. Und ich bin beeindruckt, wie viele Menschen in Kurdistan sich einsetzen für Frieden, gutes Zusammenleben und Menschenrechte. Her wasa ku bo pêk ve bihêzbûn û pêk ve yêgirtinê kar bête kirin ez bînim ku Kurdistanê jî hêzeka hosa heye ku pêk ve kar dikin û yêgirtî bin.